bonjour, salam, aql-aɣ seg Tizi Wezzu. Bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ kra n les images akini, en direct, srid di Tizi Wezzu, anda yekkat ugeffur, surtout lweqt akini, ǧuhat 10 d asawen yebda yekkat ugeffur, mazal ad yewwet tameddit akini. Donc, wid ara d-yerzun ar daki ar Tizi Wezzu, ilaq ad d-awin les parapluies, ḥadret iman-nwen, rsut mliḥ, axaṭer d asemmiḍ diɣenni. Akka tettwalim Rǧawna iɣumm-itt wagu, ur d-tettbin ara seddaw n wagu taddart ar d asawen. Amkan uzemmur yettbin-d kra, mais ar d asawen taddart attan seddaw n wagu. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, nniɣ-as kan akka une minute, balak ad d-hedreɣ yid-wen, ad wen-iniɣ belli d ageffur. Uqbel ad ruḥeɣ, balak diɣenni ad d-nawi ɣef jardin du 17 octobre, gar yiḍ d wass, akken teẓram, xedmen-as ijeǧǧigen, rnan-as, xedmen-as ijeǧǧigen, rnan-as, amek i s-qqaren, le gazon. Le gazon, c'est formidable, yeɛni yecbeḥ. D acu kan, ur yettwaẓerreb ara akked umkan-nni anda yella. Ata amek yella. Niqal d ijeǧǧigen kan i xedmen. Taggara xedmen wiya d le gazon, akka t-id-tettwalim. Le gazon, donc, hata, waliwet-d, hata le gazon. Xedmen-as le gazon. Les carrés-nni akk i yellan dinna, xedmen-asen le gazon. Uqbel yella akkagi, ẓẓan kan ijeǧǧigen, taggara xedmen-as, nniɣ-awen, wiya d le gazon, yecbeḥ. D acu kan, nugad ad sxeṣren, llan yir ifassen i d-yettruḥun ar dihina, surtout diɣenni llan wikini, d les bancs publics yellan dinna, sdukkulen-ten-id ar yiwen umkan bac ad ttdumunen dakini yimɣaren, les retraités, imɣaren i d-yettruḥun ɣer dihina. Donc, voilà, wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-agi di tṣebḥit, hata amek i yella le jardin du 17 octobre, tura yuɣal d ijeǧǧigen, yuɣal d ijeǧǧigen, u diɣenni d le gazon, d ijeǧǧigen u d le gazon, akka i t-id-tettwalim dagi i tikkelt nniḍen. Akka, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.